Senyummu serupa senja, walau indah ia hanya sementara, tak selamanya selalu ada. Sekali lagi, jika engkau bersedia menjadi rumah setiap rindu dan perasaanku, tetaplah kokoh dan meneduhkan akan kuhiasi ruangmu dengan sengaja temaram lampu terindah menjadikanmu tempat istirahat dan pulang yang menyenangkan dan kurindukan sayang rembulan gemetar mengapung di danau kita duduk pada hati yang batu sebentar lagi pecah lebur jadi debu bersama duka duka tubuh sebab pelukan dan cintamu yang putus bertiuplah wahai angin sibaklah helai demi helai rambutku dan biarkan huruf-huruf berjatuhan sebagai puisi di depan kamarmu tak terasa hari sudah siang di luar jendela angin membelai pucuk-pucuk dedaun -pucuk di dalam kamar aku masih mencari kata-kata yang indah untuk memuisikan parasmu. Rindu yang mengajariku untuk merangkai puisi dan cinta adalah tinta yang membuat jelas terbaca dan kamu adalah nafas dari jari-jariku untuk tetap bergerak di atas selembar harapan tanpa batas, aku tak lagi butuh temu. Bahkan gelak tawamu sudah tak perlu lagi kudengar. Kini tawa bisa kutemukan. Dari wanita yang menyajikan kopi pertama di malamku yang kedinginan.